Ka adventurous new trip off-roaders lani ka AHOR haringkat ka jingis nok tilang bat katanat kam jengok kai jong ka jela menhenen kasngi ka shpotrik nailur kalawan ban pentip shkipat ba shkilat patai khobor halor ka jingpen long biang ka off-road challenges arajar pausan. Haba keren shkilat patai khobor uba Ferdinand Jarin u General Secretary ka club AHOR ula pentip bakini ka dikasin ka bahanyo ban pelong ya kini ka off-road challenges arajar pausan ka ban sedang na duka arpalai hadu arpusan tarik Oktober hamauling dep Ripoy district. Kumta nagaliang jong ka club kalakhot bakalaya wer ya baru kipat ba ki ba iet ka sport bakin wane shimbenta shakani ka jingile kai. Nalor kata ula pentip ru bakin don ki bawane shimbenta na kita north east bat na kiwe pat ki chala kum ka Kerala bat kiwe ru dia. Ngai kublai ki press bawan kene por nga dei ba Ferdinand Jarin General Secretary jong ka club Ahor mereka adventurous new trip off-roaders de iwan hangli kene por ban pentip ba club jong ni gin penlong yang ia kan ka jing penyalakai competition ni off-road ya kapan long au bunai Oktober au hapo Molenda Ripoy district haga tarik arpulai arpsau do arpsan tarik dia kapan kau ngasno ban kublai ya ga government of Meghalaya ka Meghalaya Tourism Meghalaya Age Limited nangta ka Directorate of Sports and Youth Affairs hamtam hakaba ka government ka pendrung ka club jongi mentau senang hapo ka kalenda jong autumn festival yanam ta kani kum ka club ni sengu sibur ka government ya ka bakal itu ya kani ka club ka jongi but kuman ya tu syaki ba mentau senang club jongi ka dap sibur senang inilah penlong peng ya kum kini gijing penyelekai off-road mentala nreusnya pegani ke degasnya ke banyo bat hakini kin reusnya ke peladak ni syak belong te po karsatipat pe mentau senam ke venue jongi kan long rahun te po Molenda Ripoy district Hajam UCC pe kumajulong manusnya ki kali ki competitors ke belekai ke dalbon ngirang lain categories kata kalau pro modified category, semi modified category, bakal stock category. Te hadisnya balagat kita ki off-roaders ki bawan apa state Kerala manualnya competition hakanika event kajungi. Te mentau senang ko kin Kambon kin wana ka state. Berkunjur kin don ki banuan na ko ki we bagi state apa no isinya. Banyak we ki state. Kakum kejengnya keren ni, ni kermen, bagani kalau kesnyam, hakabah ni dalam sepusnyam, bagi competitors, kibanyela kayu, kilang kibelasat ya kompet, wadaki international level, kumaho RFC, kumagani kelas RFC kalau ada kapal agak mau gua, kidon kibala kompet nak setiap tujuan itu, hoi kumsel apa yang kamu ngrai ngisuk manfaat. Ba limbaran ni platform ka jongi ka bangila penlam manusia kini ki nongyak kali off-roaders ki balak banya compete di platform yang belum ada international level bangi kermen ba nang syakman kin nang yedon padro kumbangan sekolah ki bana ka club ka jongi ru hausnya banwan kamut hausnya arajar apun riu ngin lek benesim bentang hang tia po goa po RFC naga club kajuni kindan likely ki competitors naga club kabakin represent club juni po goa nusnya bukan dikata kalau ke kubur bos penada nama kumba kajin tuh kajuni ka club ni kani ka komnya kali haki korup korang haki jaka haki bondon surau hakaba dan sedang haki senam Ibrang sang ingkong kampat dalong hadu kata-kata mereka nanya kisnam bila nangkir bat ku mentau senam nilai si pos senam tidak badru ke sorka kala pendrung ini otom kalenda
ngis nunggu dalam takan ni. De ni kerpa ni aware ya ki perlu pijongi ki badan ki kali 4x4 ki basya dia compete ba ki turu ki bom 4 julian dia compete event pijongi ni aware ni khot sengobha ba ki wan mesin bentar cuma banyak kali hakum kini hitrak kayak kerkomnya kali hari seropan de ni kermet ba kani kanwanra ya ka kan pelikalah ya ki katu ni drivers di ban poi kadu katong di ban poi schedule parkiri ban ya kompit banyak ya kini kali